Çoğu ekimde şurası katlaştılar özünü tanıştırıp ötürdü. Postanedeki aslında bekleyen makala bankeri için cemiyetini verdiğim olamam. Neki sizlerin kısaşarken bank mahsulatlarını tanıştırıp ötmek için biznesde birinci halinde kreditim var. 5 milyondan aşağı belirli bir yıl müddetli 25 faizden. Ondan keyin 17 milyon aşağı belirli kreditim var. Biznesde kömek degen. 10-25 faizden 4 yıl müddetli verdi. Makala layıkası degen kreditim var. Makala layıkası 7 milyon aşağı belirli. Жұмыссыздар да естіген берді тәрбиесін өзі бәрі қылған шақсылар. Ол 50 миллионға шейін берді. 2 жыл болды бұларды, оны 25%-дан берді. Одан кейін юридический карталарға берілетін кредиттеріміз бар. Олар 100 миллионға шейін залог беріледі, 100 миллион асып кетті, залогқа кетеді. 12% ne? 12% ол хакім жәрдемші тарапынан беріледі ол. 10 milyon. 10 миллионға шейін нақылы беріп, 10 миллион асып кетсе, олар өткізу жолымен. Олар жұмыссыздарға беріледі. Агроbank var. Bizde Avrupa var. Mesela banker olmuş, bunlar için değil. Bunu ne olmuş? 12 milyon alasın olana varsa, 12% alalamızda varsa. Yeniden skorik